ครับมีรายการสดครับผมจะถ่ายทอดสดให้นะครับฮิลลารีคลินตันครับฮิลลารีคลินตันจะมาปราศัยกับนักศึกษาที่จบมหาวิทยาลัยเวสลีย์อดีตมหาวิทยาลัยของเธอครับและถ้าใครสนใจติดตามฟังฮิลลารีคลินตันปราศัยซึ่งต้องถือว่าปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากแพ้เลือกตั้งให้กับโดนัลด์ทรัมป์ครับเธอจะต้องมีอะไรทีเด็ดแน่ๆฉะนั้นใครสนใจติดตามตอนที่เธอเป็นนักศึกษาตอนปีจบเนี่ยเธอก็ปราศัยในฐานะนักศึกษาจบแต่วันนี้เธอกลับมาในฐานะเป็นอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศอดีตตัวเต็งประธานาธิบดีที่แพ้โดนัลด์ทรัมป์แต่วันนี้ผมเชื่อครับว่าเธอจะต้องมีอะไรมาบอกกล่าวกับชาวโลกเพราะว่าเป็นการปรากฏตัวในที่สาธารณะปราศัยอย่างนี้เป็นครั้งแรกหลังจากเลือกตั้งครับก่อนหน้านี้ก็เพียงให้สัมภาษณ์ในรายการผู้หญิงเท่านั้นเองครับแต่วันนี้เธอจะปราศัยเป็นพิเศษฉะนั้นคืนนี้ใครสนใจติดตามเดี๋ยวจะฟังพร้อมๆกันนะครับผมจะแปลเป็นสรุปประเด็นให้ได้ครับแต่ว่าทุกท่านแชร์กันได้เลยครับแชร์กันได้เพราะว่าฮิลลารีคลินตันเธอต้องมีอะไรเด็ดๆมาพูดจากับนักศึกษาที่จบปีนี้แน่นอนครับเห็นหน้าเห็นตาเธอแล้วนะครับอยู่ตรงขวามือนะครับแต่งชุดมหาวิทยาลัยเวสเลย์มหาวิทยาลัยเก่าของเธอเลยครับ In this way and in so many others, she's forever changed our sense of what is possible. Throughout her long career, she's done this again and again. ใครที่ติดตามข่าวต่างประเทศต้องฟังฮิลลารีคลินตันสดๆคืนนี้ครับ Hillary Clinton continued her work on behalf of women, children, and families. กำลังแนะนำอยู่แนะนำตัวฮิลลารีคลินตัน passion since her student days. In an historic speech at the UN's fourth World Conference on Women in Beijing, she asserted that human rights are women's rights and women's rights ท่านผู้ใดดูชัดไหมครับเห็นบางคนบ่นว่าดูไม่ชัดแต่ว่า and indeed given the current events feel newly urgent บอกว่าการเมืองอย่างวันนี้แล้วก็ต้องให้เราไม่ถึงได้มาพูดครับการเมืองแบบโดนัลด์ทรัมป์อย่างนี้ต้องให้ฮิลลารีคลินตันมาแสดงความคิดเห็นต่อสังคมไทยสังคมสหรัฐแหละครับ when she became the first woman ever to serve as U.S. Senator from New York State เคยเป็นเซเนเตอร์ของนิวยอร์กสเตทด้วยเป็นวุฒิสมาชิกจากรัฐนิวยอร์กด้วย When terrorists attacked the World Trade Center only months later, then Senator Clinton quickly secured $20 billion in aid to New York and went on to assure that first responders got health care for ailments that stem from exposure to toxic air and dust. กรณีก่อการร้ายครั้งนั้นสุราษฎร์ธานีบอกชัดนะครับใครไม่ชัดช่วยแจ้งด้วยครับแปลงระยองชัดนะครับ shared how much these accomplishments meant ใคร to her ที่ family. สนใจ In 2009, ทรัมป์ต้องฟัง Hillary ฮิลลารี Clinton คลินตัน resigned วัน her นี้ Senate ครับ seat to become Secretary แถว of ทวี State. วัฒนาชัดทั้งภาพและเสียงเสียงผมเบาไปเลยครับนี่ครับเห็นนะฮิลลารีคลินตันนั่งยิ้มอยู่รอจังหวะขึ้น Among ปรา her ศัย many ครับ accomplishments were sanctions against Iran and an Israel-Hamas ceasefire. พูดถึงผล She งาน made ของฮิลลารี LGBT rights a focus of U.S. foreign policy. ติดตามนะครับแชร์กัน And it เยอะ was ๆครับ under her leadership นี่ that สด the ๆนะครับ first คนไทย U.S. ที่ติดตามข่าว ambassador at large ระหว่างประเทศ for ต้อง global สนใจ women's ครับ issues was established. แต่ผมจะถ่ายทอดสดทั้งหมดหรือไม่อยู่ที่ว่าจะง่วงนอนก่อนหรือไม่นะครับแต่คืนนี้คงไม่ง่วงครับคืนนี้ต้องยอมนอนดึกหน่อยครับนี่นะหน้าตาของฮิลลารีคลินตันเธอดูสดใสนะครับวันนี้เธอคงจะในใจมีอะไรที่จะมาบอกและแน่นอนครับว่าคนทั่วอเมริกากำลังดูถ่ายทอดสดอยู่ยะลาชัดเจนครับหัดใหญ่ชัดเจนครับ
At the heart of Hillary Clinton's life is a single บ้าน goal: ผมฝนตกหรือไม่ครับแถวบางนาไม่ตกครับสะพานใหม่ชัด I เจน am ครับ not the first to observe that she embodies Wellesley's Latin motto: นครพนมชัดเจนนะครับหาดใหญ่ชัดเจนนะครับแม่สอดตากชัดเจนนะครับ but to minister. อุดรธานีชัดเจนครับ On my Wellesley desk, encased in a plastic sleeve, I have treasured a letter from Senator แม่ Clinton สายดูไม่ได้ in response to my ลอง invitation to speak ออก with ไปแล้วเข้ามา Wellesley ใหม่ครับ students following the election. ยะลาชัดเจนครับ In the ภู letter เก็ต she ค้าง writes, ดูไม่ได้อ I อกไป won't be เข้ามา on ใหม่ the ครับ sidelines for long, because I believe so deeply in my responsibility to keep doing my part to build a better, stronger, and fairer ช่วย future แชร์ for ด้วย our นะครับ country จะ and ได้ our world. เพื่อนๆจะได้ดูกันเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกกันเลยนี่เป็นวันพิธีมอบปริญญาของมหาวิทยาลัยเวลส์ลีย์ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยผู้หญิงล้วนดังที่สุดแห่งหนึ่งของ I have had อเม the ริกา honor ครับ of knowing Hillary Clinton for more than 20 years. เชียงรายชัดเจน and I've เชียงใหม่ admired ดูไม่ her ได้ for ขอน far แก่นชัดเจ longer. นครับ But you know what? มินบุรี Never has she ฝนหยุดแล้วนะ inspired ครับ me ชัดเจน more than she อย่า does เพิ่งง่วง today. ครับมหาสารคามชัดเจน She ฝรั่งเศส does ชัดเจน not give up. พัทยา Not when it ฝนตกหนัก matters. ครับ แค่ฟังตอนต้นๆของเธอถ้าใครง่วงนอนก่อน She reminds ฟัง us ต้น both ๆเธอ of ผม our ว่าก็จะได้ capacities อารมณ์บรรยากาศ and พอสม how ควร far we ครับ have to go. And อเม as ริกา always, ดู she ชัดเจนนะครับ continues to point the way towards that never impossible future. And now, Wellesley's once and always Secretary Hillary Rodham Clinton. มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับลุกขึ้นยืนแล้วครับมาแล้วครับแต่งชุดของเสื้อคลุยของเวลส์ลีย์เต็มตัวครับนี่ครับช่วยกันแชร์นะครับถ้าใครอยากให้เพื่อนๆได้ฟังฮิลลารีคลินตันสด Thank you. Thank you so much. ๆนี่ thank you so much Thank you. นี่ผมเป็นเพื่อนกับทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็น Thank เพื่อน you ๆฟังด้วย very กัน much for that warm จับประเด็น welcome. ด้วยกัน I ครับ am ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ดูอยู่หรือเปล่าครับท่านว่า grateful to be here back at คิดว่า Wellesley, โดนัลด์ทรัมป์ดูไหม especially ครับไม่ดูได้อย่างไง for President Johnson's very first commencement, and to thank her, the trustees, families and friends, faculty, staff, and guests for understanding and perpetuating the importance of this college, what it stands for, what it has meant, จุด and ยืนของมหาวิทยาลัยเวลส์ลีย์แห่งนี้ต้องยึดมั่นต่อไปขอบคุณทุกท่านที่ยึดมั่น most จุดยืน importantly, ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ it's wonderful to be here with another green class to say congratulations to the class of 2017. ว้าวคลาส2017 ครับรุ่นนี้จบ 2017 ครับ Now, I have some of my dear friends here from my class, ฮะ a green class of บอกว่าเนี่ยมีเพื่อนจบรุ่นเดียวกันมาอยู่นี่ด้วย and I assume, or at 69 least you can tell me later, unlike us, you actually have a class cheer. 1969 Wellesley. Yet another year with no class cheer. เพราะว่าปีเขาจบ 1969 มันไม่มีคลาสเยียร์ But it is such an honor to join with the college and all who have come to celebrate this day with you and to recognize the amazing futures. ครับช่วยกันแชร์ครับจะได้ดูด้วยกันครับ You know, 4 years ago, maybe a little more or less for some of you. This man, I've got to get a lozenge. นี่ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยต้องมีน้ำมา I เลี้ยงหน่อย told the trustees I was sitting with, after hearing Tala's speech, I didn't think I could get through it. So we'll blame allergy instead of emotion.
ว่าแพ้เป็นแพ้อะไรนะคอ You arrived at this campus. ต้องอมยานะครับต้องอมยาเลยครับบอกว่าเตรียมมาเหมือนกันYou arrived from all over. You joined students from 49 states and 58 countries. Now maybe you felt like you belonged right away. I doubt it. But maybe some of you did and you've never wavered. But maybe you changed your major 3 times and your hairstyle twice as many as that. เปลี่ยนวิชา 3-4 ครั้งเปลี่ยนทรงผม Or maybe after your first month of classes, 10 ครั้ง you made a frantic collect call. Ask your parents what that was. collect call นะครับ collect call ใครรู้จักไหมครับคำว่า collect call โทรศัพท์ทางไกลเก็บปลายทาง รุ่นนั้นมีนะครับรุ่นของฮิลลารี คลินตันมี collect call แปลว่าโทรศัพท์กลับบ้านนี่ให้เก็บปลายทางเพราะว่าตัวนักศึกษาไม่มีสตางค์ My mother said you have to stick it out. That's what happened to me. ว่าเด็กบางคนขอกลับบ้านไม่เรียนละขอเลิกแล้วกลับบ้านแต่ว่าแม่ของฮิลลารีบอกไม่ได้ต้องอยู่จนจบนั่นแหละ Whatever your path, you dream big. You probably, in true Wellesley fashion, planned your academic and extracurricular schedule right down to the minute. So this day that you've been waiting for and maybe dreading a little is finally here. As President Johnson said, I spoke at my commencement 48 years ago. 48 ปีก่อนเนี่ยเธอเป็นนักศึกษา I และ came พูด back 25 years ago to speak at another commencement. พูดในฐานะนักศึกษา I 25 ปี couldn't ก่อน think กลับ of มา any place I'd rather be ปราศ this รัย year than right here. แต่ปีนี้ไม่มีที่ไหนที่ดิฉันอยากจะอยู่มากกว่าที่นี่ละปีนี้ฮิลลารีบอกต้องการมาพูดที่เวสลีย์เพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยของตัวเองจบจากที่นี่ต้องกลับมาปีนี้ต้องกลับมาที่นี่เท่านั้น You may have heard that things didn't exactly go the way I planned. But you know what? I'm doing okay. ว่าคุณก็คงรู้นะว่าชีวิตของดิฉันเนี่ยไม่ได้เป็นไปอย่างที่วางแผนเลยแต่โอเคสำหรับดิฉันมันโอเค I've gotten to spend time with my family, especially my amazing grandchildren. I was going to give the entire commencement speech about them, but was talked out of it. อยู่กับหลานดีกว่าเลี้ยงหลานดีกว่า Long walks in the woods. Organizing my closets, right? จัดกระเป๋าเสื้อผ้าจัดตู้เสื้อผ้าสนุกไปเยอะเลี้ยงหลานจัดกระเป๋าเสื้อผ้าตัวเองดีกว่าเยอะมีความสุขกว่าเยอะเฮกันใหญ่ครับ But here's what helped most of all. Remembering who I am, where I come from, and what I believe. สำคัญคือว่า And that is what Wellesley means to me. รู้จักตัวเอง This สำคัญ college gave me so much. มหาวิทยาลัยที่นี่แห่งนี้แหละ It launched me on a life of service and มหาวิ provided ทยาลัยแห่งนี้แหละที่ส่งให้ดิฉันไปสู่เส้นทางชีวิต So wherever your life takes you, I hope that Wellesley serves as that kind of touchstone for you. เวสลีย์จะเป็นจุดที่ผลักดันให้เธอไปตามเส้นทางที่เธอต้องการจะไป About what you'll be walking into when you leave the campus. I know that feeling. I do remember my commencement. I'd been asked by my classmates to speak. I stayed up all night with my friends, the 3rd floor of Davis, writing and editing the speech by the time we gathered in the academic quad. I was exhausted. My hair was a wreck. The mortarboard made it even worse. But I was pretty oblivious to all of that because what my friends had asked me to do was to talk about our worries and about our ability and responsibility to do something about them. We didn't trust government, authority figures, or really anyone over 30. In large part thanks to
Years of ว่าใน heavy รุ่นของเธอ casualties ตอน and จบเนี่ย dishonest official ไม่เชื่อ statements ใคร about ที่อายุเกิ Vietnam. น30 And แต่ deep ปีนี้เธอ differences 60 กว่าแล้วนะครั over บ civil rights and poverty here at ทุกท่าน home. ได้ยินชัดเจนดีนะครับทุกท่านได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ เสียงผมชัดเจนไหมครับ About whether women, people of color, religious minorities, immigrants would ever be treated with dignity and respect. And by the way, we were furious about the past presidential election of a man whose presidency would eventually end in disgrace with his impeachment for obstruction of justice. ว่ามีพูดถึงว่าประธานาธิบดีที่อาจจะต้องออกก่อนกำหนดเพราะ impeachment เพราะ After firing the person running the investigation into him at the Department of Justice. นี่เขาคงจะหมายถึงริชาร์ดนิกสันนะครับ But เพราะ here's ว่ายุค what นั้น I want you to know. We got through that tumultuous time. นี่เขาพูดถึงยุคเขา And ก็ once ยังมี again, ข้อมี we คล้ายๆ อย่าง began นี้ to เพราะหมาย thrive ริชาร์ด as นิกสัน our society changed laws and opened the circle of opportunity and rights wider and wider for more Americans. คือทุกคนรู้ครับว่าฮิลลารีหมายถึงใครนะครับแต่ว่าแกล้งย้อนกลับไปนั่นแหละย้อนกลับไปถึงยุคโน้นเนี่ยมีประธานาธิบดีคนหนึ่งต้องออกเพราะว่ากำลังจะถูก impeach The we who did those things were more than those in power who wanted to change course. It was millions of ordinary citizens, especially young people, who voted, marched, and organized. Now, of course, today has some important differences. The advance of technology, the impact of the internet, our fragmented media landscape make it easier than ever to splinter ourselves into echo chambers. We can shut out contrary voices, avoid ever questioning our basic assumptions. Extreme views are given powerful microphones. Leaders willing to exploit fear and skepticism have tools at their disposal that were unimaginable when I graduated. And here's what that means to you, the class of 2017. You are graduating at a time when there is a full-fledged assault on truth and reason. ขณะนี้ความจริงถูกโจมตีความจริงกำลังถูก Just log on to social media for 10 seconds. It will hit you right in the face. People denying science, concocting elaborate, hurtful conspiracy theories about child abuse rings operating out of pizza parlors, drumming up rampant fear about undocumented immigrants, Muslims, minorities, the poor, นี่พูดถึงนโยบายทรัมป์แล้วครับที่ต่อต้านผู้อพยพ at a time when we desperately need unity. ในขณะที่เราต้องการความสามัคคีในชาติเนี่ยก็มีผู้นำที่สร้างความแตกแยกอย่างใหญ่หลวงlike the size of crowds. เห็นไหมครับว่าฮิลลารีนี่กัดไม่ปล่อยเลยครับกัดทรัมป์ไม่ปล่อยเลยครับ And then defending themselves by talking about quote unquote alternative facts. มันอะไรกันนะ alternative facts ความจริง This is serious business. Look at the budget that was just ทางเลือกความจริงทางเลือกที่ทรัมป์ใช้เนี่ยคือเรื่องโกหกนั่นแหละแต่ว่าเป็นความจริงทางเลือก And the most vulnerable among us, the youngest, the oldest, the poorest, and hardworking people who need a little help to gain or hang on to a decent middle-class life. นี่ถ้าฟังเผลออาจจะนึกว่าฮิลลารีกำลังจะเตรียมสมัครประธานาธิบดีอีกครั้งหรือเปล่านะครับ And efforts even to combat the opioid epidemic.
And in reversing our commitment to fight climate change, it puts the future of our nation and our world และก็ at การ risk. ที่ผู้นำประเทศไม่ยอมรับการต่อสู้โลกร้อนก็เท่ากับเราถอยหลังเข้าคลองอเมริกากำลังถอยหลังอย่างยิ่ง And to top it off, it is shrouded in a $1 trillion mathematical lie. Let's call it what it is. It's a con. They don't even try to hide it. Why does all this matter? It matters because if our leaders lie about the problems we face, we'll never solve them. It matters because it undermines confidence in government as a whole, which in turn breeds more cynicism and anger. But it also matters because our country, like this college, was founded on the principles of the Enlightenment. กำลังฟังฮิลลารีคลินตันปราศัยกับนักศึกษาจบปีนี้ของมหาวิทยาลัยเวลส์เลย์นะครับ for reason and critical thinking, and that free and open debate is the lifeblood of a democracy. เสียงหนักแน่นจริงจังครับซัดทรัมป์เต็มจัดเต็มครับงานนี้ Not only Wellesley, but the entire American university system, the envy of the world, ระบบมหาวิทยาลัยอเมริกัน ที่ทั้งโลกอิจฉานั้น We should not abandon them. We should revere them. We should aspire to them every single day in everything we do. And ฮิลลารีกำลังบอกว่าทรัมป์เนี่ยกำลังจะทำลายมหาวิทยาลัยด้วย As the history majors among you here today know all too well, when people in power invent their own facts and attack those who question them, it can mark the beginning of the end of a free society. ฮิลลารีบอกว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดของสังคมเสรีของอเมริกาก็ได้ That is not hyperbole. It is what authoritarian regimes throughout history have done. They attempt to control reality, not just our laws and our rights and our budgets, but our thoughts and beliefs. Right now, some of you might wonder, well, why am I telling you all this? You don't own a cable news network. You don't control the Facebook algorithm. You aren't a member of Congress yet. Because I believe with all my heart that the future of America, indeed the future of the world, depends on brave, thoughtful people like you insisting on truth and integrity right now every day. You didn't create these circumstances, but you have the power to change them. คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนโลกVáclav Havel, the dissident playwright, first president of the Czech Republic, wrote an essay called The Power of the Powerless. And in it, he said, the moment someone breaks through in one place, when one person cries out, the emperor is naked. When a single person breaks the rules of the game, thus exposing it as a game, everything suddenly appears in another light. What he's telling us is if you feel powerless, don't. Don't let anyone tell you your voice doesn't matter. อ้างถึงประธานาธิบดีคนแรกของเช็กครับที่บอกว่าที่เขียนสื่อชื่อ The Power of the Powerless พลังของคนไร้พลังบอกว่าอย่าคิดเป็นอันขาดว่าคุณไร้พลังถ้าคุณคิดว่าคุณไร้พลัง
คุณก็จะหมดสภาพฉะนั้นไม่มีใครหมดพลังทุกคนยังมีพลังทั้งสิ้นnasty woman จำได้นะว่าทรัมป์เคยเรียกฮิลลารีคลินตันว่า nasty woman บอกว่าไม่ต้องไปสนใจใครจะเรียกเราว่าเป็น nasty woman เพราะว่าอย่าลืมว่าเวสลีย์นี่เป็นมหาวิทยาลัยของผู้หญิงอย่างเดียวฉะนั้นเธอมาพูดให้ผู้หญิงที่กำลังจบมหาวิทยาลัยนี่บอกว่าไม่ต้องไปกลัวใครจะเรียกเราเป็นผู้หญิงน่ากลัวผู้หญิงดุร้ายNow, in my experience, that's the last thing you should ever tell a Wellesley graduate. And here's the good news. What you've learned these 4 years is precisely what you need to face the challenges of this moment. First, you learned critical thinking. I can still remember the professors who challenged me to make decisions with good information, rigorous reasoning, real deliberation. I know we didn't have much of that in this past election, but we have to get back to it. After all, in the words of my predecessor in the Senate, Daniel Patrick Moynihan, everyone is entitled to his own opinion, but not his own facts. ว่าวุฒิสมาชิกก่อนเธอเนี่ยที่ดูอยู่บอกว่าทุกคนมีสิทธิ์จะมีความเห็นของตัวเองได้แต่ไม่ใช่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าความจริงตามเวอร์ชันตัวเองเท่านั้นที่ถูก and apply what you know to improve your life and the lives of others. Because you are beginning your careers with one of the best educations in the world, I think you do have a special responsibility to give others the chance to learn and think for themselves and to learn from them so that we can have the kind of open, fact-based debate necessary for our democracy. นั่นนะครับว่าต้องเอาความจริงมาดีเบตเท่านั้นไม่ใช่เอาความเท็จไม่ใช่เอาเรื่องบิดเบือนก็เนี่ยนะครับด่าโดนัลด์ทรัมป์ You know what? That's okay. Take it from me, the former president of the Wellesley College Young Republicans. Second, you learn the value of an open mind and an open society. At their best, our colleges and universities are free market places of ideas, embracing a diversity of perspectives and backgrounds. That's our country at our best, too. An open, inclusive, diverse society is the opposite of an antidote to a closed society, where there is only one right way to think, believe, and act. Here at Wellesley, you've worked hard to turn this ideal into a reality. You've spoken out against racism and sexism and xenophobia and discrimination of all kinds. And you've shared your own stories. And at times, that's taken courage. But the only way our society will ever become a place where everyone truly belongs is if all of us speak openly and honestly about who we are, what we're going through. So keep doing that. ตอกย้ำนะครับว่าทุกคนต้องพูดความจริงทุกคนต้องพูดอย่างเปิดเผยไม่ปิดบังไม่ซ่อนเร้น A lot of our fellow Americans have lost faith in the existing economic, social,คนอเมริกันจำนวนมากเนี่ยหมดสิ้นความหวังกับระบบเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมของประเทศแล้วขณะนี้ Their anger and alienation has proved a fertile ground for false promises and false information. Their economic problems and cultural anxiety must be addressed, or they will continue to sign up to be foot soldiers in the ongoing conflict between us and them. The opportunity is here. Millions of people will be hurt.
by the policies, including this budget, that is being considered. เนี่ยพูดถึงเรื่องงบประมาณที่ทรัมป์เสนอขณะนี้ด้วยครับเพราะว่างบประมาณนี้ตัดความช่วยเหลือคนจนและรับประกันสุขภาพ women's rights and LGBT rights. So if your outreach is rebuffed, keep trying. Do the right thing anyway. We're going to share this future. Better do so with open hearts and outstretched hands. Open hearts and outstretched hands นะครับหัวใจที่เปิดแล้วก็มือที่ยื่นออกไปก็ตอกย้ำนะครับว่าเธอบอกว่าทรัมป์นี่หัวใจปิดมือไม่ยอมยื่นให้ใคร Wellesley, you learned the power of service. ที่เวสลีย์คุณเรียนถึงพลังแห่งการรับใช้สังคม In classrooms, dorm rooms, dining halls are vital. They only get us so far. You have to turn those ideas and those values into action. This college has always understood that. The motto, which you've heard twice already, not to be ministered unto, but to minister, is as true today as it ever was. You think about it, it's kind of a old-fashioned rendering of President Kennedy's great statement, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Not long ago, I got a note from a group of Wellesley alums and students who had supported me in the campaign. They worked their hearts out. And like a lot of people, they're wondering, what do we do now? Well, I think there's only one answer, keep going. Don't be afraid of your ambition.Of your dreams, or even your anger. Those are powerful forces, but harness them to make a difference in the world. สร้างความแตกต่างให้กับโลกคุณสามารถสร้างความแตกต่างให้กับโลกได้ Your family, your friends, your workplace, your neighborhoods, and do it in public, in Medium posts, on social media, or grab a sign and head to a protest.Make defending truth and a free society a core value of your life every single day. เป็นค่านิยมของชีวิต So wherever you wind up next, the minute you get there, register to vote. คุณไปทำงานที่ไหนก็ตามแต่สิ่งแรกที่ทำว่าขึ้นทะเบียนสิทธิ์เลือกตั้ง register to vote. And while you're at it, encourage others to do so. แล้วก็ And then vote in every election. ส่งเสริมให้ทุกคนทำเช่นนั้นแล้วก็ให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้ง Fight every effort to restrict the right of law-abiding citizens to be able to vote as well. ต่อสู้ขัดขวางทุกกฎหมายทุกความเคลื่อนไหวที่จะสกัดกั้นให้ประชาชนมีสิทธิ์ไปหยอดบัตรเลือกตั้ง cause that matters to you. Pick one. Start somewhere. You don't have to do everything, but don't sit on the sidelines. อย่านั่งเฉยๆอย่าเป็นเพียงคนที่ยืนสังเกตการเข้าไปร่วมกิจการร่วมกิจกรรมการเมืองตั้งคำถามท้าทายทุกอย่าง Run for office yourself someday. แล้วก็สมัครสิสมัครเป็นสสสวเป็นตัวแทนประชาชนในทุกระดับชั้น And it's certainly not for the faint of heart, but it's worth it. As they say in one of my favorite movies, A League of Their Own, it's supposed to be hard. The hard is what makes it great. อะไรที่มันยากนั่นแหละมันทำให้มันยิ่งใหญ่ The day after the election, I did want to speak particularly to women and girls everywhere, especially young women.Because you are valuable and powerful and deserving of every chance เป็นคนที่มีค่ามีพลังฉะนั้นจงใช้ชีวิตอย่างมีความหมายไม่ใช่อนาคตของคุณเองแต่อนาคตของทั้งประเทศขึ้นกับพวกเธอ We also need your compassion, your curiosity, your stubbornness. And remember,You are even more powerful because you have so many people supporting you, cheering you on, standing with you through good times and bad. ไม่ว่าจะเป็นเวลาดีเวลาไม่ดีก็จะมีคนสนับสนุนให้เธอยืนตระหง่านอย่างแข็งแกร่งยืนหยัดตลอดเวลา
And you build that village by investing love and time into your relationships. And in those moments, for whatever reason, when it might ถ้าหากฮิลลารีคลินตันใช้เทเลพรอมเตอร์หมายถึงเครื่องช่วยในการอ่านเนี่ยเธอทำได้เก่งมากนะครับสังเกตว่าตาเธอดูธรรมชาติมากเลยครับไม่ได้ใช้เทเลพรอมเตอร์หรือใช้ถ้าใช้ก็แสดงว่า acting เธอเก่งมากจังหวะจากโกนการพูดนี่ลื่นไหลเหลือเกินดูเหมือนจะไม่ได้ใช้ถ้าไม่ได้ใช้ก็แปลว่าเธอไม่ได้ท่องบทมาครับมันออกมาจากความรู้สึกออกมาจากหัวใจจริงๆcan be your secret weapons for your future. One of the things that gave me the most hope and joy after the election, when I really needed it, was meeting so many young people who told me that my defeat had not defeated them. ความบอกว่ามีคนจำนวนมากบอกว่าความพ่ายแพ้ของฮิลลารีคลินตันไม่ได้ทำให้พวกเขาแพ้ด้วย And I'm going to devote a lot of my future to helping you make your mark in the world. I created a new organization called Onward Together to help recruit and train future leaders. Onward Together ครับเธอตั้งองค์กรใหม่ชื่อ Onward Together ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันเพื่อที่จะฝึกคนรุ่นใหม่ให้เป็นผู้นำครับ And made that speech. I did say, and some of you might have pictures from that day with this on it. The challenge now is to practice politics as the art of making what appears to be impossible possible. ศิลปะของการเมือง then, it's truer today. ศิลปะการเมืองคือทำอะไรที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ Where I would have been 48 years later. Certainly never that I would have run for the presidency of the United States or seen progress for women in all walks of life over the course of my lifetime, and yes, put millions of more cracks in that highest and hardest glass ceiling, because glass ceiling just in those years, doors that once seemed sealed to women are now open. ทะลุผ่านไป They're ready for you to walk through or charge through.แก้วแห่งนี้เพื่อให้สุภาพสตรีมีสิทธิเท่าเทียมกัน So whatever your dreams are today, dream even bigger. ไม่ว่าเธอจะฝันอะไรอยู่วันนี้ฝันใหญ่กว่านี้ต่อไป Raise them even higher. And above all, keep going. Don't do it because I asked you to. อย่าทำเพราะฉันขอร้องเธอ Do it for yourselves.Do it for truth and reason. Do it because the history of Wellesley and this country tells us it's often during the darkest times when you can do the most good. Double down on your passions. Be bold. Try. Fail. Try again and lean on each other. Hold on to your values. Never give up. อย่า give up อย่ายอมแพ้ I'm very optimistic about the future because I think.After we've tried a lot of other things, we get back to the business of America. I believe in you with all my heart. ฉันเชื่อพวกคุณด้วยใจทั้งหมดและเธอต้องเชื่อในตัวเอง Be great. บุกลุย But first, graduate. Congratulations. บุกลุยแต่ก่อนอื่นก็คือจบเรียนให้จบนี่ครับนี่คำปราศัยที่ชัดเจนครับอย่างที่ผมคาดเอาไว้เลยครับว่าจะต้องอัดทรัมป์แล้วก็จะต้องพูดถึงอนาคตตัวเองว่ายังจะรับใช้สังคมต่อไปนี่คือมหาวิทยาลัย Wellesley College อันโด่งดังเป็นมหาวิทยาลัยของผู้หญิงที่เธอจบมาเมื่อ1969 48 ปีก่อนหลังจากนั้นอีกเมื่อ25 ปีก่อนเธอกลับมาปราศัยในฐานะเป็นศิษย์เก่าแล้ววันนี้เธอกลับมาอีกครั้งหนึ่งเธอบอกว่าไม่กลับมาไม่ได้ปีนี้เป็นปีพิเศษมากๆสำหรับเธอและนี่คือบรรยากาศของการปราศัยที่ต้องถือว่าเป็นการมาแสดงจุดยืนทางการเมืองที่ผมเชื่อว่าจะต้องมีการเป็นข่าวคราวอย่างกว้างขวางในสื่ออเมริกาอีกครั้งหนึ่งและก็ขอจบการถ่ายทอดสดฮิลลารีคลินตัน
วิพากษ์วิจารณ์แปลตามไปด้วยคืนนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับนอนหลับฝันดีนะครับพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์พักผ่อนด้วยครับสงสัยฝนจะตกเยอะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยให้พร้อมครับ Indeed